Srangslo Maharani Chelagang constituency ni Tipra Mothani candidate CK Jamatia Holwa Depa kamio door to door campaign khlaikha, a jorao bini logio manjakha bodolni tei kubun adongrok. Aswk Holwa Depa bisini lukurok bai nok nogo thangwi malaikha Maharani Chelagangni candidate CK Jamatia. Aboni yagulono amchaini lukurok baibo kok salaiwi borokni dalbidal jwngjalni kokno khnakha. Aswk pirlaimungo ongkhorwi lukurokni kaham chubachu mankha candidate CK Jamatia. Abo hai kheno bwskangni ADC chongbarino twiwi kok sakha candidate CK Jamatia. Tabuk already BJP ni kwbangma supporters rok, chwla bwrwi, sikla sikli jotono yakhagwi tabuk Tipra Motha Maharajani obogo palago phai Maharajano support khlainai hinwi agok phaikha. Even jara BJP khlainai, jara Communist Party khlainai, borok bai porjonto chwng kwrwng laikha. Borok bo phaiyani muchugwi phaibaikha, jara phaimaya rok, phaimaya rok sano, jara openly phaimaya rok, borok bo sai tongkha, tini Maharajani party no vote rwnai, chwng biswas khlai, chwng puito khlai, je taklai Maharajani joto mononito candidate tongnai, jotono 28 ta seat o, 28 ta seat o no pass khlainai, ADC go chwng sorkar gothon khlainai, ADC ni pore village committee election phai tongo, village committee election o bo haino Maharajani party, Tipra Motha party no pass wngwi village committee gothon khlainai, hwnkhe ADC o bo haino sorkar gothon khlainai, even 2028 o jokhon assembly go election wngnai, aphuru bo haino Maharajani party no kwplai wngnai, chwng kwplai wngwi chini borok dophani, sudu chini borok dophani ya, tini jara bishes khlai ADC elaka o tongnai borok rokni je odhikar maya wngwi tongmani, o odhikar no chwng mannani bebostha khlainai, chwng adai khlainai. Omo chini swmai, chini ha, chini Tripura ha, chwng Tripura ni bwsa, chwng joto thansa, o Tripura no chwng jekono prakare chwng omono chwng rokha khlainai, omo chini Tipra Mothani swmai, chini jatini swmai, chini dophani swmai. Please. অনেক ভোট তো দিয়েছে, অনেক রাজনীতি করা হয়েছে, ঠিক আছে? Bureau Report, Chini Khorang.